Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Sa bula vinaka na turaga na marama, na cauravou na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, ni sa bula vinaka na lewe i Viti, ko ni sa dau nanamaki mai na noda gauna vakamacawa, na Miracles Do Happen, rogoci ka saravi ena Mai TV. Sa toro tiko na gauna vinaka oqo me keitou vakayadra ka vakabula tiko yani ena mataka vinaka ni siga nidua. Dua na mataka vinaka vei keda, nuitaka ni da nanamaki tiko mai na noda na vakarau meda na duavata tale na masu, na masu, na veimasulaki ena mataka ni siga edaidai, mai na Moniti ki na Vakaraubuka, mai na aua ni 11 kei na 12 na kaloko. Sa vakatetei tale tu ga na vakavinavinaka levu vua na director, Mr Stanley Simpson, vakatalega kina vua na CEO, Mrs Rachel Vulaono, ni rawa ni soli tu na vatavata oqo me mai saumi, mo ni qaravi kina na lewe i Viti. Me oti tu oqo e dua na yabaki na kena vakayacori tiko na porokaramu oqo, ka da vakavinavinakataka vakalevu na Kalou ena nona veivakarautaki, veisotavi, veivakataudeitaki ki na noda bula ena siga edaidai. Sa vakatetei tale tu ga na veikidavaki vei kemuni na luve i Viti, ko ni sa tu vakacakacaka, vaqito, vagade ena taudaku kei Viti lomani ena siga edaidai. Ni sa kidavaki tiko, ke ko ni sarasara tiko mai na ivolamata, se na gaunisala ko ni sarasara tiko mai kina na monalivaliva ni kompiuta, na mataka nikua na Miracles Do Happen sa kidavaki kemuni tiko ena mataka ni siga edaidai. Kidavaki tiko na noda peresitedi, vakatalega kina na matavuvale, Prime Minister, na nona matavuvale, vei kemuni kece sara na veiqaravi ena noda matanitu vinaka, ni sa kidavaki tiko ena mataka ni siga edaidai. E sa na 14 ni noda vanua, na vanua cava ko ni sarasara tiko mai kina, na ivatavata e vakarautaka na walesi, na ikava tiko ni vatavata, sa i koya na Mai TV, rawa ni da mai veirogoci ka veiraici tiko kina ena mataka ni siga edaidai. Sa vakayadra tale tiko ga vei kemuni ragone. Ni sa yadra vinaka ragone, nuitaka ni o ni taleitaka tiko na nomuni tiko i vale. Vei keda tale ga na gone da sarasara tiko mai, se bera ni da lai kau tiko mai na ilavelave ni vuli ka ena noda dui koronivuli, rairai kena gauna me na vakananumi o tata vata kei nana me lai kau mai na ilavelave mai na veikoronivuli eso, me mai tomani tiko na vuli i vale ena mataka nikua. Ni yadra vinaka, nanuma tiko, vo tiko ga oqo e vica na macawa me da na vakasukai tale ni koronivuli. Maroroi tiko vavinaka na ivola ni vuli, vakatalega kina na uniform, vakavakarautaki tiko na kato, na beki, ena vuku tiko ni noda nanamaki tiko yani ena dua tale na gauna ni vuli ena mataka ni siga edaidai. Ni sa kidavaki tiko na lewe i Viti ena mataka ni siga edaidai. Sega tale ga ni guilecavi ni kemuni na liga ni lawa ni noda vanua, na liga ni wau ni noda vanua. Ni sa kidavaki tiko na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sema tiko mai valenibula, ni bula vinaka, ni yadra vinaka, ni mata vinaka mai ena mataka ni siga edaidai. Vei keda eda dabe tiko ena dua na gagadre, dabe tiko ena dua na noda kerekere vua na Kalou. Cegu tiko beka mai na nomu cakacaka ena vuku ni veika eda mai donumaka tiko ena noda vanua lomani. Namaka tiko na loma ni dua na aua oqo, e vakarautaki tu na porokaramu oqo, me veivakarautaki kina na Kalou, me sikovi iko yani ena mataka ni siga edaidai. Vakayadra, vakabula tale tiko ga vua na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, ni sa bula vinaka saka na mataka ni siga edaidai. Vakavinavinakataki tiko na Kalou na mataka nikua ni ra rawa ni biu ki yalodra na porokaramu oqo mai na veimama ni aua. Laurai na nomuni gagadre na lewe i Viti, mai toso kina me dua na aua ne ena mataka ni siga edaidai. Da vakavinavinaka kina vakalevu vua na Turaga ena mataka ni siga edaidai. Turaga kei na marama, au taura tale ga na gauna vinaka oqo meu kidavaki rau tiko na itokani vakaitalatala qase ena mataka ni siga edaidai, talatala qase Iliasa Rovulo, sa bula vinaka. Vakatalega kina vei talatala qase Sitiveni Rokotuiloma. Ni yadra vinaka. Vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai ena vuku ni rawa ni vagalalataki tu na bula mo ni qaravi kina ena mataka ni siga edaidai. Na itoma ni noda veiqaravi ena mataka nikua, ena masulaki tiko na matai ni wasewase, rua tiko na noda wasewase ni masu. Veimasulaki ena mataka ni siga edaidai, turaga kei na marama, ena masulaki tiko e liu na noda vanua, na qai masulaki na noda matanitu, ni bera ni na masulaki tiko vei keda na lotu, ni bera ni da na qai vavaca yani na ikarua ni wasewase ni masu. Ni oti tiko na ikarua ni wasewase ni masu, sa na dola tiko vei keda na talevoni dabe, rawa tale ga ni o text mai ena talevoni veikauyaki se na mobile. Ni text-taka mai kina na nomuni gagadre ka keitou na veivuke veimasulaki yani kina ena mataka ni siga edaidai. Sarasara mai vale, Na mataka nikua se na talevoni veikauyaki, na Facebook, na ivolamata ni Mai TV, ni sa kidavaki vakatautauvata ena mataka nikua. Duavata mai vata kei keitou ena mataka ni siga edaidai ena moce cake ni noda koro turaga e Turaki, ni na vakayacori tiko yani kina na veimasulaki, na masulaka tiko vei keda o talatala qase Ilesa na noda vanua, sa na qai masulaki tiko na talatala qase Siti, na masulaka tiko na noda matanitu, na qai cabora tiko na noda ikatolu ni ulutaga na lotu ena mataka nikua. Duavata mai vata kei keitou, ni da na nanuma na noda vanua, na noda matanitu vata kei na lotu vua na Turaga ena mataka ni siga nidai. Talatala qase. Tamaqu, vinaka vakalevu Turaga na mataka vinaka nikua, vinaka vakalevu Turaga na nomuni yalodina, vinaka vakalevu Turaga na veituvatuva Turaga ni tuvana ena mataka vinaka nikua Turaga. Keimami vakadinadinataka Turaga ni sega ni dua na ka e caka kemuni sega ni cakava, ka kece e caka kemuni cakava ena mataka vinaka nikua. Keitou vakavinavinakataka Turaga ni rawa ni vaqo Turaga rairai ni parokaramu na mataka vinaka nikua Turaga. Matai ni ulutaga Turaga, cabo yani vei kemuni Turaga na neimami vanua o Viti ena mataka vinaka nikua Turaga. E 14 na kena yasana ena mataka vinaka nikua, sa cabora yani vei kemuni ena mataka vinaka nikua Turaga. 195 Turaga na kena itikina Turaga, 1000 Turaga, 193 na kena korokoro ena mataka vinaka nikua. Veimataqali Turaga, na veiyavusa Turaga, na veitikina ena siga vinaka nikua Turaga. Veitokatoka Turaga, sa cabora yani vei kemuni na mataka vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na veidela ni yavu Turaga, na veibaravi Turaga, na veicakau Turaga ena mataka vinaka nikua, na veiuciwai Turaga, veivanua Turaga, Jisu Turaga ni solia vei keimami ena mataka vinaka nikua. Solia Turaga vei ira na qase Turaga ena mataka vinaka nikua. Keimami vakavinavinakataka Turaga na veika ni veivakarautaki kei neimami vanua Turaga. Ira na marama bale Turaga, na turaga bale ni neimami vanua Turaga. Keimami duri ena mataka vinaka nikua, keitou dabe Turaga, keitou vakadinadinataka Turaga Jisu. Ena mataka vinaka nikua, tu beka eso na malumalumu, tu beka. Tu beka Turaga eso na ivalavala ni bula, so na draki ni bula Turaga. Sega ni rokovi kina o kemuni ena mataka vinaka nikua, keimami vakadinadinataka Turaga ni keimami tamata ivalavala ca, ni keimami sega ni yacova rawa Turaga na veika ni vakarokorokotaki kina Turaga ena siga vinaka nikua. So na qaravi Kalou ni vu Turaga ena mataka vinaka nikua. Keimami vakadinadinataka ni keimami malumalumu e matamuni. Keimami kerea Turaga nomuni veivosoti, nomuni veisereki ena mataka vinaka nikua, ni sili savai keimami ena nomuni dra savasava ena mataka vinaka nikua. Keimami sa cabora Turaga na veikorokoro ena mataka vinaka nikua, era sema mai, era sarasara mai. Veimatavuvale Turaga sa masulaka yani vei kemuni. Ena bula ni neimami vanua, ena bula ga ena qeteqete ni ligamuni. Ena bula ga ena vakararavi kemuni ka nuitaki kemuni. Vinaka vakalevu Turaga Jisu ena mataka vinaka nikua. Keimami sa tu saqata cavuraka Turaga. Veiyalo cala, veiyalo e veivakatotogani neimami bula. Yalo ni qaravi tevoro Turaga, yalo ni vosa minimini, yalo ca Turaga, yalo ni sovosovo yaqona, yalo ni mekevula. Veiyalo cala, veiyalo e sega ni vakalou Turaga. Keimami sa cavuraka Turaga ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Ena mataka vinaka nikua Turaga au sa masu Turaga. Solia Turaga vei keimami Turaga na yalo ni rerevaki kemuni, yalo ni nuitaki kemuni Turaga. Dina nomuni vosa Turaga, e kalougata na tamata e vakararavi kemuni ka nuitaki kemuni duadua ga. Dina kina nomuni vosa Turaga, vola na Tui o Solomoni. Tinitini ka kece ga mo rerevaka na Kalou ka muria na nona ivunau. Mataka vinaka nikua Turaga ni sa itavi ni keimami na tamata me keimami dokai kemuni, rerevaki kemuni, laveti kemuni. Ena siga vinaka nikua ni solia vei keimami na yalo Turaga me keimami qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina. Kauta laivi Turaga na yalo ni lecaika, kauta laivi Turaga na yalo ni viavialevu, yalo ni dokadoka ena siga vinaka nikua. Keimami sa masu ena siga vinaka, keimami vakavinavinakataka Turaga nomuni maroroi neimami vanua Turaga, nomuni taqomaki keimami ena mate dewa e lako mai. Keimami vakavinavinakataki kemuni ena mataka vinaka nikua. Keimami bula tiko ga ena qeteqete ni ligamuni. Keimami bula tiko ga ena mataka vinaka nikua, baleta ni o kemuni ga Turaga ni vakatara. Ni dina nomuni vosa Turaga ena siga vinaka nikua, Efeso 2:8. Sa vakabauta dou sa vakabulai kina, sega o kemudou, isolisoli wale ga ni Kalou. Ena siga vinaka nikua keimami dabe Turaga, keimami vakadinadinataka ni sa nomuni loloma duadua ga Turaga e bula tu kina na vanua o Viti ena siga vinaka nikua. Ni qai vakayadrata Turaga Jisu Turaga era turaga bale, marama bale na nodra vakasama, dolava na matadra vakayalo ena mataka vinaka nikua. Dolava na matai keimami vakayalo Turaga me keimami vakadinadinataka Turaga ni bula tiko e dua na Kalou ena mataka vinaka nikua, Kalou ni Isireli, Kalou ni Jekope Turaga, Kalou ni Eparama ena mataka vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni na veivakabulai, vinaka vakalevu Turaga ni na veisotavi, vinaka vakalevu ni na veivakarautaki Turaga. Ira veimatavuvale era dabe vata ena mataka vinaka nikua Turaga. So era sa sega ni cakacaka, so era lako curuma na dredre. Me ra vakadinadina ena mataka vinaka nikua ni dina nomuni vosa Turaga. Sega ni bula na tamata na madrai duadua ga, bula ga na veivosa lutu mai gusumuni. Vinaka vakalevu Turaga ni na veivakabulai tiko ni mai vanua. Keitou sa ciqoma tiko Turaga ena siga vinaka nikua ni qai bua raubia nomuni dra savasava. Keitou sa ciqoma ena mataka vinaka nikua na veivakabulai levu kemuni duadua ni cakava ena siga vinaka nikua, me rokovi lagiti ga na yacamuni. Keitou masu sega na yaca tani, yacamuni ga Jisu. Yaca mai neitou Turaga, neitou Vakabula dina duadua ga. Emeni. Mami sa vakananumaki vei kemuni na Kalou. Na ikarua ni ulutaga sa i koya na neimami matanitu. Ena mataka ni siga vinaka edaidai. Mami sega ni guilecava me keimami nanuma nodra vuvale na peresitedi, nodra bula na peresitedi, nodra vuvale. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veimaroroi. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veitaqomaki. Vinaka vakalevu na vuku vakayalo, yalomatua vakalomalagi. Download ki na nodra bula Turaga. Kena itavi ko ni kacivi ira, ka digitaki ira kina na Turaga. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Mami sa vakavinavinaka tale ga nodra bula na Prime Minister kei na nodra vuvale. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veimaroroi, vuku vakayalo, yalomatua vakalomalagi ki na nodra bula kei na kena qaravi na itavi na Turaga ko ni lesi ira ka digitaki ira kina ena mataka vinaka nikua. Mami sega tale ga ni guilecava nodra bula na vei ministers, assistant ministers Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni veidigitaki, veikacivi ki na nodra bula kei na itavi era qarava na loma ni matanitu na Turaga. Mami sa kaciva na vuku vakayalo, yalomatua vakalomalagi ina nodra bula Turaga, na kena qaravi na itavi baleta sega ni rawarawa. Sa gadrevi kina na nomuni veiliutaki, Kalou levu na Yalo Tabu, ki na nodra bula ena mataka vinaka nikua. Vei ira na permanent secretary Turaga, vua na iliuliu ni to ni veisaqa, o ira na to ni veisaqa, opposition na noqu Kalou. Vinaka vakalevu na Turaga na kena veitokoni ka cuqeni na cakacaka na Kalou me rawa ni laveti ka vakavinakataki kina na bula ni veiqaravi na loma ni matanitu. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veiliutaki, nomuni veimaroroi tale ga ki na nodra bula, kena qaravi na itavi na noqu Kalou, ina neimami vanua ko Viti ena mataka ni siga vinaka nikua. Mami sega ni guilecava nodra bula na liga ni veiqaravi, ira na tabana ni ovisa, liga ni lawa na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na loma ni mataivalu, na tabana ni bula na noqu Kalou, tabana ni bukabuka, na kena qaravi tiko na itavi ena mataka ni siga vinaka nikua ki na neimami vanua. Mami sa vakavinavinakataka na Kalou. Vinaka vakalevu na yalo vinaka, vinaka vakalevu na yalo ni mamakutu, vinaka vakalevu na yalo ni dau cakacaka na Kalou. Ena mataka vinaka nikua, vakasulubi kina na nodra bula kei na itavi era qarava na Kalou, me vaka ko ni lesia ka wanonova na nodra bula ena vuku ni veiqaravi loma ni matanitu ena neimami vanua ko Viti ena mataka vinaka nikua. Sa gadreva na Kalou na nomuni veiliutaki, na nomuni veivakakaukauwataki, veivakadeitaki ki na bula ni veiqaravi ina veitavi kece sara era qarava Turaga loma ni matanitu ko Viti ena mataka vinaka nikua. Mami qai kerea na Kalou na nomuni veivakarautaki, veisotavi. Vinaka vakalevu ni na saumi tiko Turaga qaqa ni masu era nanumi kina na neimami matanitu ena mataka vinaka nikua. Vakalesui na Kalou me nomuni kina na lagilagi, rokovi na dokai, mo ni laveti tiko ga ena mataka vinaka nikua. Ko na neitou Kalou, keitou vakavinavinaka vei kemuni na yakavi ni siga edaidai. Keitou vakavinavinakataka Turaga ni keitou rawa ni mai dabe tale Turaga na loma ni studio oqo kei Turaga, Turaki, me keimami vakavinavinakataka Turaga na nomuni cakacaka mana na yakavi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na ikatolu ni ulutaga. Keitou masulaka vei kemuni Turaga me baleta na soqosoqo lotu i Viti na mataka ni siga edaidai. Keimami sa nanuma vei kemuni Turaga na nodra bula kece sara na iliuliu ni lotu, na qase levu ni veisoqosoqo lotu ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na raivotu ko ni vakasucuma ki na mata ni yalodra yadudua ena mataka ni siga nikua. Keitou veivuke masu ena mataka ni siga edaidai. Masulaki tiko na vanua, masulaki tiko na matanitu. Keitou sa cabora tale ga vei kemuni Turaga na lotu ena mataka ni siga edaidai. Keitou vakadinadinataka Turaga na Kalou ni levu na ka e vakacalakataki tu ena loma ni lakolako keimami dui lako tiko kina Turaga ena mataka ni siga edaidai. Levu na veika ko ni sa bless taka kina na neimami bula Turaga, keimami sa guilecavi kemuni na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga nomuni dau vakatara eso na draki ni bula, so na draki ni cagi me dau liwava na neimami vanua, me keimami dui liaca kina na neimami bula ena mataka ni siga edaidai. Sa noqu itavi na mataka nikua na noqu Kalou meu cabora vei kemuni na soqosoqo lotu i Viti na mataka ni siga edaidai. Masulaka vei kemuni Turaga na veitiki ni yago i Karisito ena mataka nikua. Tamaqu, levu na ka keimami sa vakacalakataka, levu na dina keimami sa lako tani mai kina Tamaqu na mataka ni siga edaidai. Tamaqu, kena tamata na mataka nikua meu vakamasulaka Turaga na mataka nikua. Kerea nomuni veisereki, kerea nomuni veivosoti. Dolava na mata i keimami vakayalo, na loloma taumada keimami a lomani kemuni kina Turaga. Soli na vanua oqo era solia na neimami qase, era solia vei kemuni Turaga na mataka ni siga edaidai. Sa yali na kaukauwa ni Kalou ena loma ni valenilotu. Levu na ka Turaga sa vakatarai me curu mai na mataka ni siga edaidai. Levu na veika keimami sa vakaiotaka, levu na ka keimami sa vakatara ena mataka ni siga edaidai na noqu Kalou. Tamaqu, sa sega ni veiriti, sa sega ni salavata kei na dina ko ni vosa tiko kina na nomuni vosa. vosa ena mataka ni siga edaidai. Keitou sa masu Turaga na veitacini vakaitalatala na mataka nikua na noqu Kalou, nomuni na nanuma na neimami vanua na mataka ni siga edaidai. Nomuni na nanuma na neimami matanitu. Ni qai nanuma sara vakalevu Turaga na lotu i Jisu ena mataka nikua ka keitou vakabauta ni qoka na ivakatakilakila, ni qoka Turaga na Kalou na ilawalawa, na itabatamata ko ni kaciva me dusimaka tiko na sala vei ira na luve i Viti Turaga, me ra dusika vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Keimami masu tiko na vakavinavinaka, masu tiko na vakabauta ni keimami ciqoma tiko na noqu Kalou Turaga ni na vakamai na veiyalo vakayalo i Viti na mataka ni siga edaidai. Me keimami cuva tiko ga vei kemuni, me keimami qaravi kemuni tiko ga na mataka ni siga edaidai. Vinaka na vale levu, vinaka Turaga na Kalou na motoka, vinaka Turaga na ka ko ni sa solia vei keimami na mataka ni siga edaidai. Ia Tamaqu na yaloi keimami me gadrevi kemuni sara tiko vakalevu ena mataka ni siga edaidai. Ko ni sa dolava na cakacaka, ko ni sa solia Turaga na veika keimami gadreva. Ia na mataka ni siga nikua Turaga, ni vukea na neimami bula me keimami gadrevi kemuni tiko ga vakauasivi ena mataka ni siga edaidai. Cabora vei kemuni Turaga na lotu Wesele, na kena qase levu, na kena vakatawa, o ira na tuirara, na lewe ni lotu na Kalou, sa masu, na veitacini vakaitalatala, vei ira veitauriliga, cakacaka vata Turaga, maroroi na nomuni savasava ena mataka ni siga edaidai. Masulaka vei kemuni Turaga na lotu Kavitu, na kena iliuliu, na kena italatala, o ira na dau ni veiqaravi, sa masu na mataka ni siga nikua Turaga, me ra na vukei, me ra na sotavi na Kalou, dolavi tiko na mata vakayalo, me keimami sa raica tiko Turaga na nomuni vinaka ena mataka ni siga edaidai. Na lotu Assemblies of God, na kena qase levu na noqu Kalou, nodra bula na italatala qase, nodra bula na italatala, nodra bula na ivavakoso, na qase ni lotu na Kalou, mataka nikua mo ni na veisotavi, mo ni na veivakarautaki. Na lotu All Nation, na kena italatala, o ira kece na qase levu na Kalou, sa cabori vei kemuni, na veitacini vakaitalatala, Tamaqu, levu na soqosoqo lotu, keitou sega ni cavuta na kena qase levu, keitou sega ni cavuta na yaca ni lotu. Ia Tamaqu na tiki ni masu oqo, me keimami sa vakaivotavota kece kina ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu nomuni na cakacaka mana, vinaka vakalevu nomuni na cakacaka yaco Turaga kei na veibula vakayadudua, me keimami na taleitaka, me keimami na marautaka Turaga na veiwekani vata kei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na veika ko ni vakatara me liwa tiko e Viti na vakataotioti ni gauna oqo, me keimami rawa ni check-taka kina Turaga neimami bula ni veiwekani vata kei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Viti vou. Vinaka vakalevu Turaga na kaukauwa vuni ni Yalomuni na Yalo Tabu ko ni na vakasucuma ena loma ni matavuvale ena mataka ni siga edaidai. Me rokovi kina na yacamuni. Kau laivi Turaga na Kalou na yalo ni qaravi Kalou vakaviti, yalo ni qaravi Kalou me rawa, yalo ni qaravi Kalou makawa, yalo ni qaravi Kalou sega ni dina na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Me laveti, me rokovi, me dokai, me vosa vinakataki tiko ga na yacamuni Jiova ni lewe vuqa ena mataka ni siga nikua. Keimami sa ciqoma na ilumu vou, keimami sa ciqoma Turaga na waiwai vou ni Yalomuni na Yalo Tabu ena mataka ni siga edaidai. Me vakarokorokotaki kina na yacamuni. Oqo saka na masu sa mai cabori me baleta tiko na neimami lotu i Viti na mataka ni siga edaidai. Me keimami sa cakacaka vata, veitauriligataki Turaga na Kalou na vuku ni vakabauti kemuni na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Masu tiko na vakavinavinaka, masu tiko na vakabauta ni keitou sa ciqoma Turaga na mataka nikua nomuni na veisotavi na mataka ni siga edaidai. Me laveti, me rokovi, me dokai na ka kece oqo keimami sa kerea tiko Turaga ena vuku duadua ga ni yacamuni, na yacamuni ga o Jisu, sa yaco me neimami vakabula dina dauloloma e dua bau ga. Emeni, emeni, emeni. Na Miracles Do Happen ena Mai TV, saravi ka rogoci ena mataka ni siga edaidai. Sa toro tiko na gauna vinaka oqo vei keda na qai sema tiko mai, ni sa kidavaki tale tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga edaidai. Me vaka na ka eda rogoca tiko, rua tiko na iwasewase ni veimasulaki ena mataka ni siga nikua. Eda sa na gole sara tiko na ikarua ni noda wasewase ni veimasulaki. Sa i koya na kena, na imatai ena masulaka tiko vei keda o talatala qase Ilesa, ena kena masulaki tiko na mate ka veiveitauvi tiko, vakavinavinakataki tiko na Kalou ni se bera ni dua e se kau tani na nona bula. Eda vakavinavinaka kina vakalevu vua na Turaga ena mataka ni siga edaidai, vaka tale ga kina na kena gadrevi tiko na dra ni Gone Turaga o Jisu Karisito me tutuvitaki keda tiko ena mataka nikua. Karua ni ulutaga, na masulaka tiko vei keda o talatala qase Siti na mataka nikua, o ira kece sara na noda dau ni veiqaravi era cakacaka tu na siga vata kei na bogi. So vei ira oqo era dua na gauna balavu era sega, sa ra sini taura tu na nodra livi me ra nanumi tiko na veimasulaki. Vaka tale ga kina vei ira era vakaleqai tiko na cagilaba, Ena mataka nikua, sa na timi ni Miracles Do Happen sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni na vanua cava ni sema tiko mai kina ena mataka ni siga nidai. Nanumi tiko na nodra bula tale na Qase Siti, sa na oti sa na qai katolu tiko ni ulutaga vei keda, da duavata mai na mataka nikua, ni da na nanuma tiko na noda na economy, na noda vanua, na ka me baleta na vakailavo, na kena, na ka eda dau volitaka, na ka eda dau maketetaka, na gauna oqo era mai tu vakadua kece tu me baleta na veika e yaco wavoliti keda tiko. Ia na mataka nikua e vakabauta na timi qo, vata kei na kena qase levu, kei na kena radini qase levu, ni dua tiko na noda inuinui, sa i koya na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena mataka nikua, ni na oti ga na veimasulaki qo, turaga kei na marama, sa na dola tiko vei keda na talevoni, rawa ni da veisemati mai vei keda na so na text sa tiko qo, rawa tale ga ni o text tiko mai ena mataka nikua, ni da nuitaka tiko na veivakarautaki ni Kalou ena mataka vinaka ni siga nidai. Talatala qase. Jiova Tamaqu, vinaka vakalevu Turaga na mataka vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni dina Turaga na yacamuni Turaga. Ni dua ga na yaca e soli mai lomalagi me rawa kina na bula, na yacamuni taudua ga ena mataka vinaka nikua Turaga. Era tekiduru kina na veiduru kece ga, e vakatusa na veiyame kece ga Turaga, ni kemuni sa Kalou duadua ga ena mataka vinaka nikua. Keimami vakavinavinakataka Turaga na veivakabulai levu Turaga ni cakava ni mai vanua Turaga. Sega ni dua na mate Turaga e yaco Turaga vei iratou Turaga na tauvi iratou na COVID-19. Keitou vakavinavinakataka Turaga na nomuni veivakabulai Turaga Jisu. Ena mataka vinaka nikua Turaga, e sega tale ni rawa vua na kaukauwa ni tamata, se na kila ni tamata, se na vuku ni tamata e dela ni vuravura oqo Turaga. Rau taudua ga na vakabauti kemuni. Ena mataka vinaka nikua Turaga, keimami vakabauta ena mataka vinaka nikua Turaga, na loma ni studio vinaka oqo Turaga, ni o kemuni ga Turaga, kemuni ga na Kalou Turaga, ena mataka vinaka nikua. Kalou kaukauwa, Kalou qaqa, Kalou dau veivakabulai, Kalou dau cakacaka mana. Ena mataka vinaka nikua, you are the master of miracle Turaga. Dina ni yacamuni Turaga na Aisea 9 Turaga, tikina e 6 Turaga, ni soli ga mai e dua na yaca Turaga. Soli ga mai Turaga e dua na gone tagane ena siga vinaka nikua Turaga. Vakatauvi koya na lewa, vakatokai na yacana Turaga. Veivakurabuitaki Turaga na imatai ni yacamuni Turaga. Vakavuvuli, Kalou kaukauwa, Tama ni gauna tawamudu, Tui ni sautu. Kemuni na veivakurabuitaki ni cakava ni mai vanua. Keimami laveta na ligami keimami Turaga, ni keimami vakabauta Turaga ni dua ga na Kalou Turaga e vakabulai ira Turaga na tauvimate ena mataka vinaka nikua, sa i kemuni duadua ga. Keimami vakavinavinakataka Turaga na veivakabulai levu Turaga. Mai bure daladra yaco na qeteqete yavadra Turaga, nodra masela, na viviko, na sui. Keimami vakavinavinakataka Turaga nomuni tagutuva Turaga na mate e veitauvi mai na mataka vinaka nikua Turaga, na mataka vinaka nikua. Keimami vakavinavinakataka nomuni tagutuva. Keimami vakavinavinakataka nomuni dra savasava e ubia tu Turaga ni mai vanua. Ubia Turaga era tauvimate na mataka vinaka nikua. Sa mai vo tu ga e va. Keimami vakavinavinakataka na yacamuni ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga nomuni veivakabulai. Vinaka vakalevu Turaga Jisu ni sega tale ni dua na kisi Turaga e cadra cake mai Turaga, baleta ni o kemuni na Kalou yalodina. Even when we are unfaithful, you remain faithful. Gauna keimami sega ni yalodina kina, kemuni yalodina tu ga Turaga. Because you cannot deny who you are Turaga. Kemuni sega ni cakitaki kemuni Turaga, kemuni sega ni tamata mo ni vosa lasu, se luve ni tamata mo ni veisautaka nomuni vakanananu. Keimami vakavinavinakataki kemuni na mataka vinaka nikua Turaga. Na nomuni vakabulai, keimami vakavinavinakataka Turaga ni sega ni dua tale na tauvi ira. Keimami vakavinavinakataka keitou sa ciqoma ena vakabauta. O ratou na vo tiko Turaga, o ratou na bula ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni qai barau bea Turaga na nodratou bula Turaga ena nomuni dra savasava vei iratou na gole yani, vei iratou na positive tiko vei iratou Turaga. Keitou sa ciqoma ena mataka vinaka nikua. Keitou sa ciqoma Turaga ena yacamuni Turaga na bula ena mataka vinaka nikua, ni dina nomuni vosa Turaga. Cakacaka 2:21. Io, ena yaco koya yadua sa masuta na yacamuni ena bula Turaga. Whoever calls upon your name will be saved, and we call upon your name. Keimami kaciva na yacamuni, keimami masuta na yacamuni ena mataka vinaka nikua. Ni keimami vakadinadinataka Turaga, sega ni kauta mai na kaukauwa se na qaqa, not by power, not by might, but by your spirit ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na Yalo Tabu ena mataka vinaka nikua Turaga, nomuni na vakayadrata tiko Turaga. Neimami vanua vakayadrata tiko Turaga, vei ira na dabe tiko mai ra vakarorogo, era tauvimate tale tiko ga na mataka vinaka nikua. Sa masu Turaga, sa ciqomi na bula ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu ena mataka vinaka nikua. Keitou masu ena mataka vinaka nikua Turaga, sega tale ni dua na yaca, yacamuni ga Jisu. Yaco me neitou Turaga, neitou vakabula dina duadua ga. Mami vakananuma tale ga na Kalou ira na frontliners kei na qaravi na itavi ni veisiko loma ni veivanua ena yasana 14 ni neimami vanua kei na veitaoni. Mami vakavinavinakataka na Kalou na bula ni na qarava na itavi me vaka e sotava tu na neimami vanua ena gauna edaidai. Mami vakavinavinakataka vei kemuni na Kalou na bula ni mamakutu, na bula ni dauveiqaravi vinaka, na bula ni kena qaravi na itavi Turaga ina neimami vanua ena siga vinaka edaidai. Mami sa laveti kemuni, keimami rokovi kemuni kina na Kalou ena nomuni dau rogo masu ka vakayaco ka ena mataka vinaka nikua. Mami sega tale ga ni guilecava Turaga Me vaka na vakacaca ni cagilaba sa mai vakanadakui keimami. Mami sa nanuma Turaga na nodra bula. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veivakataucokotaki. Baleta o kemuni na vu ni taucoko. Ena mataka vinaka edaidai, era luluqa na nodra veiwekani vata kei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga ni na vakaqaqacotaki. Ena mataka vinaka nikua, ni qai veivakarautaki, veisotavi na Kalou ki na nodra bula ni vakacokonakataki Turaga. Ira era vakaleqai na cagilaba sa mai vakanadakui keimami. Vinaka vakalevu na yalo vinaka, vinaka vakalevu na yalo ni dauloloma, na nodra qaravi Turaga. Vaikuritaki mai vei kemuni na neimami Kalou. Ena mataka ni siga vinaka nikua, mami sega tale ga ni guilecava Turaga me vaka na cakacaka sa mai luluqa tu ki na neimami vanua. Mami sa masulaka Turaga nodra bula ena gauna dredre keimami sotava, keimami sa raici kemuni ga. Mami vakavinavinakataka na Kalou baleta na matai keimami sa rai ga ki vei kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou ni ko ni na veivakarautaki ki na loma ni veivuvale era struggle, veivuvale era veiraiyaki ka tawa na matadra baleta ni ra sega ni nuitaki kemuni na Kalou. Mami vakavinavinaka baleta kaya na nomuni vosa, kalougata tamata e vakararavi ka nuitaki Jiova ena gauna dredre oqo na noqu Kalou. Vinaka vakalevu vei ira beka era struggle cakacaka, vei ira era vaqara cakacaka. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na dola katuba, open doors and opportunity. Baleta na bula ni cakacaka Turaga ena siga vinaka nikua. Mami sa vakavinavinakataka na Kalou ni ko ni na sauma na sau ni ulutaga e mai cabori ka vakananumi ki vei kemuni. Vakalesui kina na noqu Kalou, nomuni kina na lagilagi, na rokovi, na dokai ena mataka vinaka nikua. Turaga, vinaka vakalevu na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na ulutaga tarava keitou nanuma vei kemuni neimami matanitu na mataka ni siga edaidai. Ka vakailavo na mataka nikua na neimami economy na mataka ni siga edaidai. Keimami sa cabora vei kemuni Turaga na mataka ni siga edaidai. Keimami kila Turaga ni o kemuni na Kalou ko ni sa lesuva oti tu mai na siga nikua. Era vakatokai kemuni o ira na Isireli ni o kemuni o Jiova Sama. Kemuni sa lesuva mai na veimataka. Kemuni ko ni tiko na veiyasana kece ga. Vinaka vakalevu sara Tamaqu na mataka ni siga edaidai ni keimami sa nanuma vei kemuni na neimami matanitu. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Kemuni sega wale ga ni rogoca na neimami masu. Kemuni o ni sauma tale ga na masu ena mataka ni siga edaidai. Tamaqu, na neimami itutu vakaluvemuni keimami sa masulaka vei kemuni Turaga na vakanananu, na vakasama. Ni solia na lewa e matau, na lewa e dodonu, na lewa Turaga na Kalou e vinaka vei ira era raica vakatabakidua na ka me baleta na iyau i Viti ena mataka ni siga edaidai. Tamaqu, ni solia vei ira Turaga na lewa dodonu, vakamatau ena kena tuvani vakavinaka na ituvatuva me cicivaki kina na neimami vanua ena loma ni 10 na yabaki sa tu e matai keimami. So na ka keimami dau vakanuinui kina sa berabera mai. So na ka keimami dau vakanamata kina sa berabera mai. So na ka keimami dau vakanamata kina, keimami dau vakabauta, keimami dau kukuve kina, sa tekivu me yawa mai Turaga na mataka nikua, sa berabera ena mataka ni siga edaidai. Na veitosoyaki Turaga sa yaco i Viti na gauna nikua Tamaqu sa tekivu me dredre, ena rai vakatamata e dredre. Ia Tamaqu, keitou masu na mataka ni siga nikua Turaga, ni keitou sarava, keitou raica na ligamuni ni na dodo ena neimami matanitu ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa gadreva nomuni vakacegu, keimami sa gadreva na vuku vakalomalagi Turaga na Kalou. Ka ko ni a solia vei Josefa Turaga me a prime minister ena dua na vanua na mataka ni siga edaidai. E qai maninitaka o koya Turaga na Kalou na itei, na kakana ena loma ni 7 na yabaki ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa gadreva Turaga na vakanananu qori, na vakasama qori Turaga, me dabe ena loma ni neimami matanitu vei ira era raica vakatabakidua Turaga na ka vakailavo na mataka ni siga edaidai. Sa masu na mataka nikua nomuni na veisotavi, nomuni na veivakarautaki, nomuni na veitalevi na Kalou ena mataka ni siga nikua. Keimami sa vesuka na cakacaka ni meca, cakacaka ni butobuto, yalo ni butako Turaga na Kalou na mataka nikua. Yalo era veitaliataka na butobuto kei vuravura ena mataka, yalo ni dravudravua na mataka ni siga edaidai. Turaga, yalo qori me vakatikitikitaki ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na vakacegu. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, nomuni na biuta Turaga na lewa e matau kei na veibula vakayadudua Turaga era raica vakatabakidua na ka me baleta na iyau kei Viti ena mataka ni siga edaidai. Me laveti tiko na yacamuni, me rokovi tiko na yacamuni Turaga ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga vei so beka sa ra sega ni cakacaka, so sa ra tu ga i vale. Tamaqu, o i kemuni na inuinui ni veisiga ni mataka ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa masu ena vakabauta ni vakadinata ni keimami sa ciqoma vakaidina na yalo e marautaka, na yalo e vakabauta kei na yalo e vakadinata Turaga, nomuni na vakayaco ka na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara na Kalou vei ira era sema mai, vei ira era sarasara mai. Sa lailai beka Turaga na sau ni cakacaka, lailai beka na yaua ni cakacaka. Tamaqu, na mataka ni siga edaidai, ena screen ni Mai TV, me ra vakabauta, me ra vakadinata Turaga ni o kemuni o ni kaya ni nomuni o vuravura, kei na ka kece ga sa sinai kina ena mataka ni siga nidai. Oqo na neitou masu ena vakabauta. Karua ni wasewase ni masu keitou mai cabora tiko, Turaga na Kalou, na mataka nikua. Ena masu ni vakabauta, ena masu ni keitou sa ciqoma na mataka ni siga nidai. Ni ra na lesu kece tale i cakacaka o ira era vakacegui, vei ira era vakalailaitaki nodra aua ena vakalevutaki. Keimami na raica, keimami na sarava, Turaga, na vutuniyau, na bulabula, na itei, na levu, Turaga, na iyau ena mataka ni siga nidai. Me na toso tale o Viti ena dua na vakatagedegede. Keimami na qai kaya ni sa vakarorogo tiko ko Jiova na neimami veivosaki ena mataka ni siga nidai. Me laveti, me rokovi, me dokai, me vosa vinakataki duadua ga na yacamuni, Turaga, na mataka nikua. Vinaka vakalevu sara na mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu, Turaga, na qaqa ni masu e mai cabo me baleta na matanitu, me baleta na neimami vanua, me baleta na lotu. Qaqa ni masu e cabo vakatabakidua vei ira na dau ni veiqaravi na mataka ni siga nidai. Vaka tale kina neimami economy na mataka ni siga ni, keimami sa vakavinavinaka. Sa ciqomi tiko na qaqa ni masu qori ena mataka ni siga nidai. Me laveti, me rokovi, me dokai, me vosa vinakataki na yacamuni. Na yacamuni ga o Jisu sa yaco me neimami iVakabula dina, dauloloma e dua bau ga. Emeni, emeni, emeni. Turaga kei na marama, cauravou vata kei na goneyalewa, eda vakavinavinaka vakalevu ni mai vakacavari tiko na ikarua ni wasewase ni noda veimasulaki ena mataka ni siga nikua. Sa na dola sara tiko vei keda na qiri. Kevaka o ni na via qiri mai ena mataka nikua ena talevoni dabe, se rawa ni o ni text mai ena mataka vinaka ni siga nikua. Sa toro tiko na gauna vinaka oqo mo veikidavaki, vakabula tale tiko vei keda ena mataka vinaka ni siga nidai. Vica ga na text sa toka oqo ena mataka nikua, Talatala Qase Ilesa. Na rua tiko mada ga na text wiliki tiko vei keda ena mataka nikua, ni da na waraka tiko kevaka ena so na qiri. Vei keda da via qiri mai, rawa ni da veitaratara mai ena mataka nikua na 3275136, se o ni text mai na 9072117 ena mataka nikua. Talatala Qase, rua na text oqo. Filimoni, kidney problem, tiko na CWM ena noda valenibula e Suva. Vaka tale ga kina e dua e text tiko mai oqo ni mosi tiko na batina kei na momosi ni yago vua na luvena cauravou ena mataka nikua. Rua mada ga na text ya, masulaki mada ga vei kedatou ena mataka nikua. Kevaka o vakarorogo tiko mai na mataka ni siga edaidai, na text oqo e sala vata kei dua e vakarorogo tiko mai na mataka nikua, na vanua e vakarorogo tiko mai kina, vakabauta ni na masu tiko vei keda o Talatala Ilesa na mataka ni siga edaidai. Masulaki tiko vei keda na text oqo e rua ena mataka nikua. Bless-taki keda na Turaga ena mataka ni siga edaidai. Jiova Tamaqu, vinaka vakalevu Turaga na text na mataka vinaka nikua. Turaga, sa cabora yani vei kemuni Turaga na imatai ni text. Masulaka yani vei kemuni Turaga na bula nei Filimoni ena mataka vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na porokaramu vinaka oqo Turaga. Vakatokai tiko na Miracles Do Happen Turaga. Keimami vakadinadinataka Turaga ni kemuni na Kalou dau cakacaka mana. Kemuni na Kalou se bera vakadua ni veisau Turaga ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na vanua e dabe mai kina o Filimoni, vanua e davo kina ena mataka vinaka nikua mai na CWM Hospital Turaga, na vanua e sa cava kina na tamata. Vanua Turaga sa sega ni vakamacalataka o vuniwai na cava me caka Turaga. Sa text-taki mai na mataka vinaka nikua Turaga ni vakabauti Turaga ni dua na Kalou e bula ena mataka vinaka nikua, sa i kemuni Turaga. Ni na vakabula nona bula ena mataka vinaka nikua, ni vakabauti kemuni ena mataka vinaka nikua Turaga. Vakabauta tiko o koya Turaga ena mataka vinaka nikua Turaga, ni kemuni Turaga ni na veivakabulai ena nona bula ena mataka vinaka nikua. Au sa masulaka nona bula Turaga. Cabora nona bula ena mataka vinaka nikua, mai bure delana yaco na qeteqete ni yavana. Nona viviko, nona masela Turaga, nona kidney Turaga. Sa ciqoma Turaga ena mataka vinaka nikua Turaga, me dua na kidney vou Turaga. Ena nona bula Turaga, me na qai tukuni yalotaka Turaga na veika kemuni rawa ni cakava Turaga, vua dua na tamata Turaga. E vakabauti kemuni ena mataka vinaka nikua ni dina nomuni vosa Turaga. Kevaka e vaka na sura ni mosita ni mai vakabauta Turaga. Keimami tukuna vua na uluvuna oqo me na toso, ena toso ena mataka vinaka nikua. Ni vakabauta ena mataka vinaka nikua Turaga ni kemuni na veivakabulai ena nona bula. Kemuni Turaga ni na cakacaka mana ena mataka vinaka nikua, ena siga vinaka nikua. Vanua e davo kina Turaga me na vakadinadinataka nona tubutubu. Vakadinadinataka nona matavuvale ena mataka vinaka nikua Turaga. Keitou sa ciqoma ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Na veivakabulai cakava o lomalagi ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na ikarua ni text. Sa masulaka yani vei kemuni Turaga na mosi ni bati, masulaka yani vei kemuni Turaga momosi ni yago Turaga, sa masulaka yani vei kemuni na siga vinaka nikua. Turaga vinaka vakalevu Turaga Jisu ni na veivakabulai nona bula. Vinaka vakalevu Turaga ni na kauta laivi Turaga Jisu na mate mosi ena mataka vinaka nikua. Au tusaqata, au cavuraka Turaga na mate mosi ya kei na momosi ni yago, na wawale ni yago, veitotogani ni vunica ena siga vinaka nikua Turaga, ena siga vinaka nikua. Keitou sa tusaqata, cavuraka ena kaukauwa nikua mai na yacamuni Turaga Jisu. Vinaka vakalevu ni na veivakarautaki o lomalagi, veivakabulai ena mataka vinaka nikua. Sa ciqomi tale ga na bula Turaga. Vei ira tale ga era tauvi ira tale tu ga na mate oqo, era davi tale tu ga mai na nodra dui vale. Ena mataka vinaka nikua era sega ni qiri rawa mai, sega ni text rawa mai. Keimami sa masu ena mataka vinaka nikua, keitou vakabauta ena mataka vinaka nikua. Ni na qai veisotavi, ni na qai dodo na ligamuni ni dina nomuni vosa. Sega ni lekaleka na ligamuni me ia ni veivakabulai ena mataka vinaka nikua. Vanua era dabe mai kina, vanua era sarasara mai kina. Ni qai tatara na nodra bula, veivakabulai ena mataka vinaka nikua, keitou sa ciqoma. Ena mataka vinaka nikua, keitou masu sega na yaca tani. Yacamuni ga Jisu, yaca mai neitou Turaga, Vakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Tale ga se Siti, rua tale na text qo vei keda na mataka nikua. Noqu qele, bera tiko na sausaumi, sa mai sega tale tu ga na cakacaka. Ena katolu tiko ni text, vata kei na kena ikava, kerea tu ga me masulaki o Belinda. Sega tiko na cakacaka ena vuku ni COVID-19. Ena mataka nikua, tale ga se na rua na text qori, edatou na ciqoma vata kei na qiri qo ena mataka ni siga edaidai. Ni sa bula vinaka. Ia, ni sa bula vinaka. Ni bula. Au kerekere ga. Mai. Me masulaki ga na, io, tafasagataka tiko na nona ka ni FNPF. Emeni. E via tadre tiko vale, kerea ga na nomuni veimasulaki. Emeni. Ko ga ya? Kemuni? Ni bula, alo? Ia, sa ga ya, vinaka. Ia, sa donu, vinaka vakalevu. Tale ga se, masulaki ga na text, masulaki tiko vei kedatou na qiri ena mataka ni siga edaidai. Tamaqu, sa vakananumi ki vei kemuni na qiri. Vinaka vakalevu na Kalou na kena sagai tiko na ka ni FNPF ena mataka vinaka nikua. Sa gadreva na Kalou ni ko ni na dola katuba. Ena vuku ni kena gadrevi Turaga na ilavo e gadrevi na loma ni matavuvale ya. Ena gauna e lako curumi tiko oqo na noqu Kalou. Ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na cakacaka mana, cakacaka yaco ki na valenivolavola ni FNPF me baleta Turaga na veika e qiritaki mai ka vakananumi. Sa vakananumi ki vei kemuni na neimami Kalou ena mataka vinaka nikua. Sega ni guilecavi Turaga, e rua tale ga na text e wiliki mai na Kalou. Me baleta Turaga na qele, sega tiko ni saumi, sa sega na saumi, sa sega tale ga na cakacaka na noqu Kalou. Gadrevi Turaga me na cakacaka ena vuku ni mate veiveitauvi e tauva na vuravura, wili kina ko Viti, na COVID-19 ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou, ni sa i kemuni na iwali ni leqa. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni tadola na katuba me rawa ni veivakarautaki ka veisotavi na Turaga ena loma ni gagadre e gadrevi, ena loma ni text e rua ya ena mataka vinaka nikua. Keimami sa vakabauta na Kalou na yacamuni Jisu, na yaca ni dauveisereki, na yaca ni vakataucokotaki, na yaca ni vakayaco ka ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou ni ra na ciqoma na isau ni masu ena yalo vakabauti kemuni na Turaga ena mataka ni siga vinaka edaidai. Ni Turaga na bula ni Manoa. Text sara tiko mai Lautoka na mataka ni siga nikua na noqu Kalou. Cabora vei kemuni Turaga na bure delana me cavaraki na qeteqete ni yavana, na mosi tiko, dau mosimosi tiko na vurena na mataka ni siga nikua. Turaga na vanua cava e sema tiko mai kina na itokani qo na mataka nikua, keitou sa masu ena loma ni studio qo kei Mai TV, keitou cavuraka tani na wakatu ni mosi. Na tiki ni sekodi sara ga qo me biuta na nona bula, veitalatala vata kei koya na mataka ni siga nikua. Masulaka tale ga vei kemuni Turaga na Kalou e dua na marama, text sara tiko mai Navua na mataka nikua. Diagnose tiko Turaga, breast cancer na mataka ni siga nikua. Sa cabora ki vei kemuni Turaga na marama ni Idia qo na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara Tamaqu na Kalou na nona text mai, na nona gagadre, me bula na mataka ni siga edaidai. Keitou sa sereka vua na marama qo na bula na mataka ni siga nikua. Turaga na veika sa vakadewataki vei koya me baleta na mate e tauvi koya tiko na mataka nikua. Keitou sa vakadinata na mataka nikua Turaga ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. E sega ni dua na mate e rawa ni lako siviti kemuni na mataka ni siga edaidai. Na yaca i Jisu na kai Nasareci na mataka nikua. Keitou sa ciqoma na bula vua na rua na text Turaga mai, masulaka vei kemuni na mataka nikua. Dua mai Lautoka, dua mai Navua na mataka nikua. So tale ga era sarasara mai ena mataka ni kisi vata na mataka nikua. Tamaqu keitou sa ciqoma na vakabauta nomuni na veivakabulai ena mataka ni siga edaidai. Masu tiko ena vakadinata, masu tiko ena vakabauta na mataka nikua na Kalou. Vei ira kece sara era sema tiko mai na ivolamata, vei ira era sarasara tiko mai Turaga na nodra televise, na nodra loma ni vale. Turaga nomuni na veisotavi na mataka nikua. Me laveti, me rokovi, me dokai, me vosa vinakataki na yacamuni. Masu ena vakavinavinaka na vukumuni o Jisu. Sa yaco me neitou iVakabula dina dauloloma e dua bau ga. Emeni. Dua tale na itokani sa toqo, ni sa bula vinaka kemuni. Ia, ni bula vinaka, turaga talatala. Emeni, emeni. Ia, ko mai Labasa. Au tauvimate tubu ni dra tiko, tubu sa kilai cake na nomu dra. Ni mosi tiko na dakuqu, au sa kerea na italatala na nomudou veimasulaki. Ia. Vinaka. Ko ga ya? Ia, vinaka vakalevu. Vinaka, tau qase. Masulaki mada na daku. Jiova Tamaqu, vinaka vakalevu Turaga na qiri lako tiko mai ena mataka vinaka nikua mai Labasa. Sa cabora yani vei kemuni Turaga na bula ni marama ena mataka vinaka nikua. Turaga, vinaka vakalevu Turaga na veika kemuni tuvana na nona bula Turaga. Sa masulaka yani vei kemuni na nona bula. Na vanua e dabe kina ena mataka vinaka nikua, nona loma ni vale Turaga. Tarai koya tiko Turaga na tubu ni dra Turaga. Kei na mosi ni daku ena mataka vinaka nikua. Keitou sa masulaka na nona bula ena mataka vinaka nikua vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni na veivakabulai. Vinaka vakalevu Turaga ni na cakacaka mana na nona bula Turaga ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni na normal Turaga Jisu Turaga na nona dra ena mataka vinaka nikua, na pressure Turaga ena siga vinaka nikua. Veika e tukuna o vuniwai Turaga me vakacalai Turaga ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Ena mataka vinaka nikua ni wea ni keimami, kemuni kuita Turaga, keimami vakabulai kina ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni sa sotava na nona bula Turaga mai na vanua e dabe kina ena mataka vinaka nikua. Na dakuna Turaga sa masulaka yani vei kemuni. Au tu saqata, au cavuraka Turaga na mate cala ya, mate ni tubu ni dra Turaga, mate ni mosi ni daku, mate ni momosi ni yago se mate cava ga Turaga, veivakatotogai na nona bula. Gasau ca, gasau vidi se vosa minimini e lako na nona bula. Au sa tu saqata, cavuraka Turaga ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Ena mataka vinaka nikua, vinaka vakalevu Turaga ni qai ubia na nona bula Turaga ena nomuni dra savasava. Mai bure delana yaco na qeteqete ni yavana ena mataka vinaka nikua. Au sa ciqoma Turaga na veivakabulai mai lomalagi ena mataka vinaka nikua. Keitou sa ciqoma na bula ena mataka vinaka nikua. Keitou ciqoma Turaga ni o kemuni ga ni rawata. Because your word says, "Not by power, not by might, but by your spirit," says the Lord. Mataka vinaka nikua Turaga, keitou sa vakavinavinakataka Turaga nomuni veivakabulai na nona bula. Me na vakadinadinataka na nona matavuvale, vakadinadinataka Turaga Jisu o ratou na luvena. Vakadinadinataka me na qai tukuni yalotaka Turaga na cakacaka mana kemuni ga ni rawa ni cakava. Ena mataka vinaka nikua keitou masu ena mataka vinaka nikua. Sega tale ni dua na yaca, yacamuni ga Jisu. E yaco me neitou Turaga, Vakabula dina duadua ga. Emeni. Dua na itokani sa toqo. Ni sa bula vinaka kemuni. Ni sa bula vinaka. Bula talatala. Emeni. Qo mai Lautoka. Emeni. Kerea ga nomuni masulaki ni dua na tavale qo e bo tiko na tavana. Kerea ga nomuni masulaki na bula. Naka. Naka. Sa masulaki Turaga na qiri mai Lautoka ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni na veisotavi ena vuku ni mate e tauva na turaga ya. Vinaka vakalevu ni ko ni na veisereki tale ga Turaga ena siga vinaka nikua. Ni sa i kemuni na iwali ni leqa ena mataka vinaka edaidai. Rawa ni tao o vuravura na veika kece. Kemuni na Kalou, sega ni dua na ka e tao rawa ki vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu ni na vakadinadinataki Turaga ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena yaco kina na bula, tu cake kina, ka toso tale na veiqaravi na Kalou ena mataka vinaka nikua. Ko ni laveti, ko ni rokovi, ko ni vakavinavinakataki ena vuku ni nomuni veivakabulai ki na kisi mai Lautoka ena mataka vinaka nikua. Rokovi, laveti na yacamuni ena mataka vinaka nikua. Keitou cabora vei kemuni Turaga na Kalou na text, textaki tiko mai na mataka nikua. Text sara tiko mai Navua na mataka nikua me baleta na veilewai, na nona vuku ni cakacaka na mataka ni siga nikua. Keitou sa nanuma na nona bula kei na qeteqete ni ligamuni na mataka nikua. Na vanua e sema tiko mai kina na turaga oqo, Turaga, e gagadre tiko na nona veilewai na vula oqo, na mataka ni siga nikua. Keitou sa nanuma na nona bula ki vei kemuni na mataka ni siga edaidai. Mo ni sa veisotavi, mo ni sa veivakarautaki ki na nona bula, ki na nona gagadre ena mataka nikua. Tamaqu, ni valu ena vukuna ena mataka nikua, na nona gagadre me lesu tale ki cakacaka, na kisi e beitaki kina na mataka nikua. Tamaqu, kemuni ga mo ni na veisotavi kina na mataka ni siga edaidai. Keitou sa masu ni keitou vakadinata, so tale ga era sema mai, era vakanananu vaka tale ga kina na mataka nikua, era vaka tale ga na kisi qo e masulaki tiko ena mataka ni siga edaidai. Sa masu na mataka nikua nomuni na veisotavi, na kisi cava era veilewai kina, Tamaqu. So beka Turaga era vakarogo, era na qai lai sarasara beka i muri na mataka nikua. Sa masu ni ra na votai vakaitautauvata na qaqa ni masu ena mataka ni siga edaidai. Masu tiko ena vakabauta, masu tiko ni keitou vakadinata nomuni na valu ena vuku ni turaga oqo vata kei ira kece sara era duavata kina na mataka nikua. Ena vukumuni duadua ga o Jisu, sa yaco me neitou iVakabula dina dauloloma e dua bau ga. Emeni, emeni. Veikidavaki tale vakadua vei keda na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito, na vanua cava eda veirogoci domo tiko mai kina, sarasara tiko mai kina na mataka nikua. Nuitaka ni da na vakabauta tiko na Kalou ena vuku ni ulutaga, ena vuku ni veika e veimasulaki tiko vei keda ena mataka vinaka ni siga nidai. Tou raica tale mada e rua na text qo ena mataka vinaka ni siga nidai. Kerea me masulaki tiko mai, e dua e text tiko mai na mataka nikua. Masulaki mada ga na koro Yavulo mai Sigatoka. ena mataka ni siga nidai, vaka tale ga kina dua na gone yalewa, a teca lutu, a teca e lutu, na lutu ni yago, a lutu tiko na yagona, e tauvi dengue tale tu ga ena mataka vinaka ni siga nikua, masulaki mada ga vei kedatou na rua na ulutaga oqo ena mataka vinaka ni siga nidai. Jiova Tamaqu, vinaka vakalevu Turaga ena mataka vinaka nikua, sa masulaka yani vei kemuni Turaga, matai ni text vei kedatou Turaga, mai na koro mai Avulo Turaga, mai Sigatoka. Sa masulaka yani vei kemuni ena mataka vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni na cakacaka mana Turaga na vanua oqo, ena koro vinaka oqo. Sa masulaka yani vei kemuni Turaga, se cava Turaga e lako curumi tiko, se cava Turaga e lako curumi tiko Turaga ena dela ni nomuni dela ni yavu ena siga vinaka nikua Turaga. Veimatavuvale Turaga era lewena tu na koro vinaka oqo, sa masulaka yani vei kemuni, cabora yani vei kemuni Turaga, au tu saqata, au cavuraka Turaga. Cakacaka ni meca, cakacaka ni tevoro, cakacaka ni yalo velavela ena siga vinaka nikua. Veika e sigi vakalou Turaga e caka tiko e loma ni koro, se veika duka ena siga vinaka nikua Turaga. Sa masulaka yani vei kemuni Turaga ni qai curuva Turaga ena siga vinaka nikua Turaga, nomuni bukawaqa Turaga ena siga vinaka nikua. Ni qai domica laivi Turaga na veika e sigi vakalou Turaga e tiko e loma ni koro oqo ena siga vinaka nikua Turaga. Sa masu Turaga mo na qai veisotavi. Masu Turaga ni na veivakarautaki. Masu Turaga ni na vakayaco ka, ke dua na ka me na yaco e loma ni koro ya, me yaco na lomamuni ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na cakacaka mana. Sa ciqomi tiko ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na karua ni text. Masulaka yani vei kemuni na bula ni Ateca ena siga vinaka nikua. Tauvi tiko beka na dengue, lutu tiko na yagona. Sa masulaka na bula ena siga vinaka nikua Turaga. Tu saqata, cavuraka Turaga na yalo velavela oqo Turaga ena siga vinaka nikua. E yalo Turaga e vakalutuka tiko na yago na mate ni dengue oqo. Au sa cavuraka ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni na restore taka na bula. Vinaka vakalevu Turaga ni sa deliver taka na bula. Vinaka vakalevu Turaga ni sa veivakabulai. Healing in Jesus' name this wonderful morning. Vinaka vakalevu Turaga, keitou sa ciqoma Turaga na bula mai Buredelana yaco na qeteqete na yavana. Me na tukuni yalotaka, me na dau tukuna Turaga na veivakabulai levu Turaga kemuni cakava taudua ga o kemuni. Laveti, rokovi na yacamuni ena mataka vinaka nikua, keitou masu. Sega na yaca tani, yacamuni ga Jisu. Yaco me neitou Turaga, Vakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Talatala qase, siti rua tale na text qo na mataka nikua. Noqu na dau mosi tiko na duruna, gadrevi tale tu ga me masulaki na nona bula vakawati ena mataka nikua, ni datou na ciqoma vata kei na dua na qiri qo ena mataka ni siga nidai. Ni sa bula vinaka kemuni. Ni sa bula vinaka. Hello. Ia, ni bula. Hello. Ni sa bula vinaka, keitou sa rogoci kemuni. Bula vinaka turaga talatala, na talatala qase mai Suva. Qiri tu mani ga qo na qase Duruca kei na Dibica. Au vakila tiko na mosi ni dibi qo na bogi ni kaukauwa sara mai. Sa kereita ga nomuni veivuke na me masulaki na dibiqu kei na duruqu. Rawa niu lako vinaka, e dredre tiko noqu veitosoyaki. Emeni. Au exercise tiko na veimataka lailai na noqu posi, ia tadre tiko ga na dibiqu. Sa kerea tiko kina nomudou veivuke na wekaqu mai Suva. Emeni. Au vakavinavinaka, kerea tale ga ni dou masulaka na tubu ni dra yacovi au tiko na so na gauna. Au vakavinavinaka ni sa mai oti yani e rua na leqa yacovi au tiko i liu. Kerea na nomuni veivuke ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu. Talatala qase Siti. Turaga, sa masulaki ki vei kemuni na Kalou, na vu ni turaga ka qiri mai ya, mosi ni dibi, na mosi ni duru, iko vakarorogo, sega ni dua na nomu tikina vua na turaga ya. Rusa ka vakatikitiki tani ena kaukauwa kei na cakacaka mana ni yaca i Jisu ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou ni ko ni na veisereki. Buradelana, cavaraki na qeteqete ni yavana. Lewe sui na nave na drana, na viciko na Kalou. Siliboroi na nomuni dra ena mataka ni siga vinaka edaidai. Me na vakadinadinataka, me na tu cake ena kaukauwa kei na cakacaka mana ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka nikua. Ka vaka kina na tubu ni dra, me na sereki tale ga Turaga, e oti vakadua ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka nikua. Ka vaka kina Turaga, e rua na text e wiliki mai ya na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni na veisereki, na nomuni na veivakabulai kei na bula e rua ka wiliki mai ya Turaga ena siga vinaka edaidai. Sa i kemuni na vuniwai levu na vuravura na neimami Kalou. Sa i kemuni na iwali ni leqa. Vinaka vakalevu na Kalou ni na sereki ka vakabulai ena kaukauwa kei na cakacaka mana ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka nikua. Vakarokorokotaki kina na yacamuni ka laveti kina ko i kemuni ena mataka vinaka edaidai. Dua tale na wekada sa toqo, ni sa bula vinaka kemuni. Sa ni bula vinaka. Emeni. Io, qo mai Lautoka. Dou bula, bula vinaka mai Lautoka. Nomuni ulutaga. Kevaka ni masulaki ga, neitou bula vakaveitamani. Emeni. Neitou na sa lako ga i, ratou lako tu ga i Vanua Levu, sa lai biuti iratou tu na gone. Emeni. A lai biuti iratou tu na gone, na tinadratou sa lako tale vata tu kei dua na tagane. Sa i koya? Io, keitou vinakata na wati ni keitou me lesu tale mai. Emeni. Posi ko na ivalu ga i Lautoka. Naka. Dou vakabauta vakaveitamani ni na vakayaco ka na Turaga na vanua cava dou sema tiko mai kina na mataka nikua, e? Vinaka vakalevu talatala qase. Jiova Tamaqu, vinaka vakalevu Turaga na mataka vinaka nikua Turaga. Sa cabori yani vei kemuni Turaga na turaga e qiri tiko mai Lautoka ena siga vinaka nikua. Masulaka yani vei kemuni Turaga na bula ni tinadratou Turaga e tiko sara mai Vanua Levu ena mataka vinaka nikua. Turaga sa masulaka yani vei kemuni Turaga na bula ni marama oqo, na vanua cava e dabe tiko kina se vanua cava e tiko kina ena mataka vinaka nikua. Sa masulaka Turaga vei kemuni Turaga na yalona ena mataka vinaka nikua Turaga. Me nanuma tale na nona matavuvale Turaga, nanuma tale Turaga na bula ni watina Turaga, nanuma tale na bula iratou na luvena ena mataka vinaka nikua. Au tu saqata Turaga, au cavuraka Turaga Jisu Turaga na vu ni ca Turaga me veitotogani na nona bula ena siga vinaka nikua, na loma ni matavuvale Turaga. Ena siga vinaka nikua me vakatara Turaga na vu ni ca me mai tiko ena nodratou loma ni bula, nodratou matavuvale. Dina kina nomuni vosa, sega ni lako mai na daubutako me butako wale ga, e ravuravu qai vakarusa. Io kemuni lako mai Turaga me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Au sa tu saqata, cavuraka Turaga na vu ni ca oqo, na meca oqo, na tevoro ena mataka vinaka nikua. E yalo Turaga ni kavoro ni matavuvale, e yalo ni dokadoka, e yalo ni qaciqaci, e yalo ni lasa i tuba ena mataka vinaka nikua, ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, au sa ciqoma Turaga ni na vakilai yalona tale me na lesu tale vei iratou na veitamani, lesu tale vei iratou na luvena ena mataka vinaka nikua. Me vaka Turaga na veika kemuni lesia nona bula, nodrau bula vakamatavuvale, nodrau bula vakaveiwatini ena mataka vinaka nikua. Keitou sa ciqoma Turaga ena mataka vinaka nikua. Keitou ciqoma Turaga ni kemuni ga ni rawata. Sega ni rawata na kaukauwa vakatamata se kila ni tamata se dua tale na kaukauwa e dela ni vuravura oqo, sa i kemuni duadua ga. Vinaka vakalevu Turaga ni na restore-taka na matavuvale. Vinaka vakalevu ni na deliver-taki iratou ena mataka vinaka nikua. Keitou sa masu, keitou sa ciqoma na vakabauta ena mataka vinaka nikua. Keitou masu, sega na yaca tani, e yacamuni ga Jisu, yaca mai neitou Turaga, Vakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Talatala qase Siti, rua tale mada vei kedatou na text ena mataka vinaka ni siga edaidai. Kerei tu ga me masulaki na bula ni watiqu, dau mosimosi tiko na yavana. Kere veimasulaki tiko mai, kerea tiko mai na turaga oqo me masulaki na watina, dau mosimosi na yavana. Vaka tale ga kina e dua tale na marama, text tiko mai na mataka nikua. Sa oti oqo e rua na macawa na kena dau mosimosi tiko na sucuna. Kerea tiko ga na veimasulaki ena mataka ni siga nidai. Vei keda eda sarasara tiko mai na mataka nikua, kevaka e tautauvata kei na text wiliki tiko vei keda, se kevaka e dua na lewe ni vuvale e tautauvata kei na text e wiliki tiko vei keda na mataka nikua, dabe ena vakabauta ni na masulaki vei keda na ulutaga oqo ena mataka vinaka ni siga nidai. Turaga, sa masulaki ki vei kemuni na noqu Kalou. Turaga, text e lako mai ya, Turaga. Na matana, Turaga, sa i koya na kena mosi tiko na duruna, na yava, na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na veisereki, ni ko ni na veivakabulai na Kalou. Ena mataka vinaka edaidai, sa gadrevi na Kalou na nomuni dra. Ubi kina na nona bula, bura delana. Yacavaraki na qeteqete ni yavana, Turaga. Na vanua e mosi, na lewe, na sui, na nave, na dra, na Kalou. Siliboroi na nomuni dra ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Turaga vei koya na marama dau mosi tiko na sucuna, na Kalou. Sa masulaka, Turaga, kemuni na Kalou, ni ko ni na veivakabulai ka veisereki ena mataka vinaka edaidai. Nomuni dra me ubi tale ga kina na Turaga, na vanua e mosi, na vanua e vuce ena mataka vinaka edaidai. Me na vakadinadinataki kina na Kalou ni sa i kemuni na Turaga, ni sa i kemuni Jisu, na iwali ni leqa ena mataka vinaka edaidai. Vakarokorokotaki kina ko i kemuni, laveti kina ko i kemuni ena mataka ni siga vinaka edaidai. Da vakabauta tiko na Kalou ena mataka nikua, vei keda eda text tiko mai, vei keda eda qiri tale tiko mai, vei keda eda sasaga qiri tiko mai na mataka nikua, vakabauta tiko, vakadinata tiko ni Kalou ena cakacaka mana ki na nomuni bula ena mataka ni siga nidai. Text tarava vei keda me masulaki tiko na mataka nikua, dua na turaga tauvi kensa tiko ni suasua. Kerea tiko na veimasulaki ena mataka vinaka ni siga nidai. Karua ga ni text, Talatala Qase Lesa. O Ruci, bikai voli ena ivesu ni tauvimate, tubu ni dra, mate ni suka, malumalumu ni yago. Sa mai vakavuna tu na nona sega ni via kana na marama oqo ena mataka ni siga nidai. Kevaka o vakarorogo tiko mai, sarasara tiko mai, sema tiko mai ena mataka nikua, e tautauvata kei na text e rua e wiliki vei keda na mataka nikua. Vakabauta, vakadinata na Kalou ni na cakacaka yaco ki na nomu bula ena mataka ni siga nidai. Jiova Tamaqu, masulaka ni vei kemuni Turaga na matai ni text ena mataka vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na bula Turaga Jisu Turaga na siga vinaka nikua Turaga. Kemuni Turaga ni na vakabula Turaga na turaga ya Turaga e kensa tiko ni mate ni suasua na siga vinaka nikua Turaga. Sa masulaka ni vei kemuni Turaga na nona bula ena siga vinaka nikua Turaga. Sa masulaka ni vei kemuni Turaga na mate Turaga. Veitauvi tiko Turaga vei koya ena mataka vinaka nikua, tu saqata Turaga. Cavuraka Turaga ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu Turaga. Na bula e tu duadua ga vei kemuni ena mataka vinaka nikua Turaga. Na bula e sa tiko ga vei kemuni Turaga, ni kemuni na sala, kemuni na vu ni dina, kemuni na vu ni bula. Ena mataka vinaka nikua, vinaka vakalevu Turaga ni na vakabulai koya. Ena mataka vinaka nikua, vinaka vakalevu Turaga ni na veisele o lomalagi Turaga ena nona bula Turaga. Me na vakadinadinataka o koya ena mataka vinaka nikua. Sega ni mai vakacalaka Turaga na text, sega ni mai vakacalaka na tiki ni siga Turaga. Kemuni ni kila, kemuni sa lesia Turaga. Me rawa ni laurai kina Turaga na nomuni kaukauwa. Ena mataka vinaka nikua Turaga, keitou sa ciqoma na vakabauta na bula Turaga, ena nona bula ena siga vinaka nikua. Keitou sa ciqoma tale ga na bula ni Ruci ena mataka vinaka nikua Turaga. Sa tataunaka ni vei kemuni Turaga. Tauvi koya tiko Turaga na malumalumu Turaga, na tubu ni dra Turaga. Na veimate Turaga e vauca na nona bula ena mataka vinaka nikua. E sa mai vakalutuka Turaga na nona yago ena siga vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni nomuni buli koya. Vinaka vakalevu Turaga ni se bera Turaga ni kunekunetaki, kemuni sa kilai koya mai kete i tinana ena siga vinaka nikua. Sa masulaka na nona bula vei kemuni mai Buredela, na yaco na qeteqete ni yavana. Turaga, au sa masu Turaga ni ceguva tale Turaga. Na nomuni cegu Turaga ni vakabula tale na nona bula ena siga vinaka nikua. Nomuni bukawaqa Turaga. Vakarusa na veimate Turaga e vauca na yagona ena siga vinaka nikua, ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu ena mataka vinaka nikua. Sa masulaka ena mataka vinaka nikua, keitou sa ciqoma na bula vua na text ruarua ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni qai ubia na nodrau bula ena nomuni dra savasava ena siga vinaka nikua. Keitou masu sega ni yaca tani, yacamuni ga Jisu, yaca mai neitou Turaga vakabula dina duadua ga. Amen. Tale ga se rua tale na text vei kedatou na mataka vinaka ni siga edaidai. Bula ga ni Adi, sa yabaki 3 qo na nona tauvi cancer tiko. Sa vasukai tale ga mai valenibula, sega ni dua na ka e caka rawa vua, ka sa mai nona cakacaka tiko ga na tagi ena nona loma ni vale ena mataka nikua. Me nanumi tiko o Adi, dua na qiri qo, me na masulaki vata kei na dua na qiri qo ena mataka nikua. Ni bula vinaka kemuni. Ia, ni sa bula. Alo. Ia, ni bula, keitou sa rogoci kemuni. Ni sa bula vinaka Nau. Ni bula. Ni bula. Ia, ni bula. Ni kua ni vakarorogo va na TV, ni sauma ga na talevoni, e? Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka talatala. Emeni, emeni, ni bula. Ni bula vinaka. Mai, nomuni ulutaga. Au kerekere ga talatala. Ni bula. Ia, mai, sa rogoci kemuni. Au kerekere ga. Au kerekere ga ke rawa ga ni masulaki na matavuvale. Emeni. Ka matavuvale kei na mataqali. Tavi tiko na dredre. Emeni. Mai kemuni ni vakamacala tiko ga mai. Vinaka vakalevu. Sa i koya, e? Vinaka, sa i koya. Ia, vinaka vakalevu, ni tale ga se. Turaga, sa masulaki vei kemuni na bula nei Ateca na gone yalewa. Me vaka na kenisa e tauva na nona bula, Turaga. Sa vakasukai mai valenibula, sa mai tu ga i vale na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga. Sa i kemuni na ni veivakabulai ena mataka vinaka edaidai. Au sa masulaka na bula ni gone yalewa yabaki 3 qo na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, na vanua dau cava kina na vuku kei na kaukauwa ni tamata, kemuni tekivu i kea na noqu Kalou. Nomuni dra sili bura kina na nona bula. Bura delana, cavaraka ki na qeteqete ni yavana Turaga. Me na cava na veimasulaki qo na Kalou. Me na yaco vua na bula, na veisereki. Ena kaukauwa kei na cakacaka mana ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka nikua. Sa masulaki tale ga Turaga na marama qiri mai ya. Masulaki na vuvale, masulaki na mataqali, masulaki na koro na Kalou. Ra sotava tiko na dredre. Vinaka vakalevu na Kalou ni sa i kemuni na iwali ni dredre. Me ra raici kemuni na Kalou ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga ni ratou na vakabauta na qaqa ni masu qo. Ni ko ni na veisereki na loma ni mataqali, loma ni matavuvale, loma ni koro. Ena kaukauwa kei na cakacaka mana ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka edaidai. Tamaqu, vakalesui me nomuni kina lagilagi, na rokovi, na dokai ena mataka vinaka nikua. Emeni, emeni, emeni. Turaga kei na marama, cauravou vata kei na goneyalewa, ni sa mai toboki keda koso gauna ena mataka vinaka ni siga nidai. Sa vakalesui tiko na vakavinavinaka vua na Kalou ena nona dau rogo masu. Sega wale ga ni dau rogoca na masu, e dau sauma tale ga na masu ena mataka ni siga nidai. Na yasana 14 ni noda vanua eda sema mai kina, vei keda eda sema voli mai na ivolamata ni Mai TV ena mataka ni siga nidai. Sa ka levu na vakavinavinaka na nomuni dau vakamuria voli mai na porokaramu ni Miracles Do Happen ena rogoci ka saravi ena Mai TV. Sa toro na gauna vinaka oqo ena vukudra na qase levu kei na radini qase levu ni soqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship. Sa salamuria na vakanuinui vinaka ka keitou lesi mai kina me keitou mai veiqaravi na vakanuinui vinaka oya keitou sa vinakata me keitou na vakamoce yani kina ena noda studio vinaka oqo kai Turaki ena mataka nikua. Na gauna meda na qai veirogoci domo tale kina, veisaravi tale ena raivotu na mataka nikua, na Miracles Do Happen ena Mai TV, ni sa tei moce toka mada. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.